أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. Вай рогӀехь тӀекхаьчна йолуш йолу цӀе Ал-Латиф аьлла. Ал-Латиф бохучун маьӀнаш ду, уьш вай хӀинца хьехор ду. معناه боху цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, أي خالق اللطف بعباده. Шен лайшца кӀеда-мерза, шен лайшца дика къинхетам беш, царна дика деш, цаьрга кхачо дезаш долу дика дӀакхачош. والرفق, ар-рифкъ мела кӀеда хилар ду. Олуш долу хӀумехь, деш долу хӀумехь. فهو سبحانه يلطف بهم من حيث لا يشعرون. Вайна хаалуш доцучу кепара АллахӀ Дела سبحانه وتعالى кӀеда ву вайца, дика ву вайца. ويرفق بهم فيما تجري به المقادير. Вайна тӀе догӀуш долуш долу, вайна оьгуш долуш долу, хуьлуш долуш долу хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ Дела къинхетам бе, АллахӀ Дела вайца кӀеда хилар гучудолу вайна боху. قال الله تعالى حكاية عن قول سيدنا يوسف. Юсуф пайхамара цо аьлларг дуьйцуш боху кхо. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم, аьлла. ХӀокху аятехь йолуш йолу шахӀид ду, вайна оьшуш дерг: إن ربي لطيف لما يشاء. АллахӀ шен Дела, боху Юсуф пайхамара, шена дуучунца кӀеда дика ву иза. Цул хьалха: ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا. Ай, да-нана Юсуфи, عليه السلام, да-нана Юсуф волчу уьш хьабаьхкинчу хенахь, и шиъ Ӏарш тӀе охьа а хаийна, массо а цигахь сужуде бахана. وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي. ХӀай сан да, боху Юсуфас, хӀара ду хьуна шена жима волчу хенахь гина долуш долу гӀан, цуьнан хӀинца вайна иза гӀайно бохург вайга: من قبل قد جعلها ربي حقا, бакъдина хӀара Дала. وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن, ша набахти чуьра араваккхарца дика хилла и шеца. وجاء بكم من البدو, шу иза хӀума аренашкара кхуза хьадалдарца. من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي, шена шен вежаршна юкъахь иза шайтӀано питана тесначул тӀаьхьа, шайтӀан бехк бина цо иза. إن ربي, тӀаккха боху цо, إن ربي لطيف لما يشاء, шена дуучунна иза латиф ву-кх иза боху. إنه هو العليم الحكيم, массо а хӀума хууш, аль-Хьаким, олуш дерг, деш дерг, массо а хӀума шен меттехь говза дерг ву иза. وقد ورد هذا الاسم الكريم في سبعة مواضع من القرآن الكريم, боху. Къуръан тӀехь ворхӀ меттехь деана хӀара, хӀара цӀе юй. ХӀокхо вайна жига хьа ца ялайо. Делахь вай хӀокху тӀера цхьа кхидерг хьахор ду, хӀокху тӀехь доцург. وورد في الحديث الشريف الجامع لأسماء الله الحسنى, иштта АллахӀ Делан цӀераш юьйцуш долуш долу хьадисехь деана хӀара боху. Ӏеламнехан, цӀен тафсир деш, Ӏеламнаха аьлларг хӀун ду, церан тафсирехь деанарг хӀун ду, уггар хьалха, тӀаккха Абу Хьамид ал-ГӀазалис, Дала къинхетам бойла цунах, «Ал-Макъсидул асна фи шархьи асмаиллахил хьусна» бохуш долу жайнахь боху, хӀокху Латиф бохучун маьӀна далош: اللطيف إنما يستحق هذا الاسم من يعلم دقائق المصالح وغوامضها. Мас адамийн оьшуш долуш долу, гуттар кӀорге долуш долу, вай тӀе ца кхуьуш долуш долу маслахьат хууш волчунна шен ала хьакъ йолуш йолу цӀе ю хӀара боху. وما دق منها وما لطف аьлча, гуттар а цхьа ахь тӀекхиархьама, ойла а йина, таллам бан безаш долуш долу хӀума ду иза, АллахӀана хууш ду иза. ثم يسلك في إيصالها إلى المستحق, цул тӀаьхьа и маслахьат долуш долу хӀума, иза хьакъ долчунна дӀакхачадарий, и ша дерриге إيصالها إلى المستحق سبيل الرفق دون العنف, кӀеди кхачош, шогаллиций доцуш. فإذا اجتمع الرفق في الفعل واللطف في العلم ثم تم معنى اللطف боху цо. الرفق في العلم، في العمل، في الفعل. Деш долуш долу хӀуманна тӀехь, Аллахьера вайн мел хьахулуш долуш долу хӀуманна тӀехь, рифкъ, кӀеда хиларий, واللطف في العلم, ал-латӀиф кхузахь лууш дерг кӀоргенаш, вайца долуш долу хӀума ша дерриге хаар, вайн хӀу дика ду, хӀу гӀо ду, ша дерриге хаар. Иза вай ша вовшах кхаьчча, Ӏилманца долуш долу хӀума, фиӀланца деш долуш долу, белхаца долуш долу хӀума, и лутф бохуш долу маьӀна кхачам болуш хуьлу вай боху. ولا يتصور كمال ذلك في العلم والفعل إلا لله تعالى. И кхачам болуша, и цу кепара кхачам болуша, и маьӀанца Аллахьехь бен хир дац хьуна и боху цо. Адам кӀеда-мерза хир ду, дика хир ду иза, делахь цуьнан цхьа барам бу. Амма Аллахьца долуш долу хӀума шен чаккхе йоцуш барам боцуш ду. فأما إحاطته بالدقائق والخفايا فلا يمكن تفصيل ذلك، بل الخفي مكشوف في علمه كالجلي من غير فرق боху. الدقائق, тонкость олу цунах оьрсашца, кӀорге долуш долу хӀума, والخفايا, къайла долуш долу хӀума. Аллахь Дела иза хафий долуш долу хӀума, билггал гуш долуш долу хӀума Далла гергахь цхьатерра ду. Ай, Ӏалимул гӀайб вай аьлча, ал-гӀайб къайлаха долуш долу хӀума. Къайлаха بالنسبة لنا вайна гергахь ма дай иза, Аллахьан къайла дац и хӀума. Цундела мел чӀогӀа и гуш хӀума хилчий, мел къайла хилчий, Далла гергахь цхьатерра ду иза. А вайна гергахь тайп-тайпана делахь. وأما رفقه في الأفعال ولطفه فيها فلا يدخل أيضا تحت الحصر. Иштта, амма Аллахь Дала шен лайш хьокъехь цаьрга цо деш долуш долу, цуьнан белхашкахь долуш долу хӀума, и кӀеда дика хиларехьа, цуьнан цхьа доза доцуш дукха ду-кх уьш боху цо. إذ لا يعرف اللطف في الفعل إلا من عرف تفاصيل أفعاله. То есть Аллахь Делан белхаш дойуш волчунна хуур долуш, тӀекхуьур долуш хӀумаш ду уьш, и ца дойушчунна хуур доцуш. وعرف دقائق الرفق فيها، وبقدر اتساع المعرفة فيها تتسع المعرفة بمعنى اسم اللطيف. Ай, и хӀума Аллахь мел дина долуш долу хӀума вайна дика дуй вай хууш далахьа, и латӀиф бохуш долу маьӀна цунах кхеташ хуьлу вай боху. وشرح ذلك يستدعي تطويلا, цуьнан шархь вай дан гӀортахьа, дукха деха дийца деза вай, я мужалладаташкахь боху хӀокхо. Ай, мужалладаташкахь шортта жайнаш тӀехь дийца деза вай и боху. وإنما يمكن التنبيه على بعض جمله. Делахь цхьа долу хӀумаш тӀе само йойтур ю вай аьлла, дӀаволало кхара хӀинца. فمن لطفه боху цо, Аллахь Дела латӀиф хиларехь, цуьнан лутфангахь, кӀеда хиларехь ду хьуна, خلق الجنين في بطن الأم في ظلمات ثلاث. Ненан кийрахь вай долчун дуьйна кхаа бодан тӀехьа, иза кхаа бода вай лардеш долуша, цу кхаа бодан тӀехьа вай кхоллар. وتغذيته بواسطة السرة التي ينفصل فيستقل بالتناول بالفم. Ай, иза ненан кийрахьа цӀонг бахьана долуша, Аллахь Дала иза ненан мехула цуьнан рицкъ кхачадар, иза кийрахь а волуш, цуьнан рицкъ кхачадар. Кхачадар боху, чекхдалар боху дац, цуьнга дӀакхачадар боху ду-кх вай иза. ثم إلهامه إياه عند الانفصال التقام الثدي وامتصاصه. Юха и ненан кийрара араваьлча, хӀокху дуьнен чу ваьлча, Аллахь Дала шен ненах вуза Ӏамадо цуьнан боху. ولو في ظلام الليل, буьйса мел чӀогӀа боданашкахь елахьа, мичара яа еза хаьа цуьнан и яам. من غير تعليم ومشاهدة. Ай, цхьаммо Ӏамийна вац иза, Аллахь Дала делла ду цунна иза боху. بل فلق البيض عن الفرخ, цул совнах котам кӀорни, я беда кӀорни иза хӀоа чуьра ара ма яьллина, وقد ألهمه التقاط الحب في الحال, и кӀа, буьртаг зӀок тоха Ӏамадо цунна боху. Нанас Ӏамош дац цунна иза. ثم تأخير السن عن أول الخلقة إلى وقت الحاجة للاستغناء في الاغتذاء باللبن عن السن. Цул совнах, и церг хьаялийтар тӀаьхьа тотту АллахӀ Дала боху, цуьнан хьашт дац иза, шен ненах вуш волчу хенахь, шурах кхачам болчу хенахь, цергийн хьашт вац иза. Цундела церг ялар тӀаьхьа тотту цунна боху. ثم إنباته السن بعد ذلك عند الحاجة إلى طحن الطعام. Цул тӀаьхьа и цуьнан хьашт йолчу хенахь яама, цуьнга Ӏовшийтар Ӏама церг ло цунна боху. ثم تقسيم الأسنان إلى عريضة للطحن والكسر. Юха цул тӀаьхьа йоккха церг, жима церг, уьш йоькъу цунна и кагво езаш йолуш йолу хӀума кагъяйтар Ӏама. وإلى أنياب لتمزيق اللحم. Юха кхелаш ло цунна боху, жижиг цуьнга кхаллийтар Ӏама. وإلى ثنايا حادة الأطراف للقطع ثم استعمال اللسان. Юха и мотт лелаба Ӏамадо цунна, الذي الغرض الأظهر منه النطق. Коьрта Ӏалашо иза матте хьоьга къамел дайта елахь а, في رد الطعام إلى المطحن كالمجرفة. Чамис чу озош санна, яам чу озо, АллахӀ Дала и моттана иза говзалла лелла хьуна боху. ولو ذكرنا لطفه في تيسير لقمة يتناولها العبد من غير كلفة يتجشمها. Вай АллахӀ Дала хьуна ахь яам луучу хенахь, юучу хенахь, ахь хӀума кхоллучу хенахь, ахь хьоьгара къахьоьгуш доцу, يتجشمها боху, ай цхьа кхерам болуш, хӀинца хӀара кхалла хӀара хир ду-кх суна кхерам боцуш, АллахӀ Дала и яам кхаллер делла хьуна, кхин къахьега дезаш доцуш. وقد تعاون على إصلاحه خلق لا يحصى عددهم. Делахь цо и кхоллуш йолуш йолу яам хьоьга и кхачархьама, дуккха меттехула чекхъяьлла-кх иза боху. Цуьнан дуккха наха къахьегна ю-кх иза боху цо. من مصلحي الأرض, латта гуттар и хӀума дӀае, латта кечдинарг, وزراعها, и латта дӀадийнарг, وساقيها, цуьнан хи тоьхнарг, وحاصدها, и йийнарг хьагулйинарг, ومنقيها, и цӀанйинарг, وطاحنها, и буьртиг ата безахь эттарг, وعاجنها, цунах бод беш, бод бинарг, وخابزها, цунах кхаллар динарг, إلى غير ذلك لكان لا يستوفى شرحه, и доцург кхин. Ай, дуккха марахьилшах чекхделла кхаьчна и хьоьга боху. وعلى الجملة فهو من حيث دبر الأمور حكم. وعلى الجملة, вай в общем аьлча боху цо, من حيث دبر الأمور, ай, мудаббир ву-кх иза, массо а белхашна дола деш, хьош верг ву иза, хьакам ву иза боху. Хьакам, мудрый, говза ву иза. ومن حيث أوجدها جواد، ومن حيث رتبها مصور. Ай, أوجدها аьлча, АллахӀ Дала дуьнен чохь и хӀума кхоьллича, جواد ву иза боху, комаьрша. ومن حيث رتبها, и цуьнан тартиб шен-шен меттехь и делла, مصور, хӀума сурт цӀе ю иза. جواد АллахӀ Делан цӀерашах цӀераш ю, حكم Делан цӀерашах цӀе ю, مصور Делан цӀерашах цӀе ю. ومن حيث وضع كل شيء في موضعه, хӀора хӀума шен-шен метте йиллар, حكيم ву иза, عدل, нийсо еш верг ву иза. ومن حيث لم يترك فيها دقائق وجود الرفق لطيف. Ай, массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ Дела سبحانه адамна шен лайна дика лаарехь لطيف ву иза. ولن يعرف حقيقة هذه الأسامي من لم يعرف حقيقة هذه الأفعال. И цӀерший бакъ долуш долу цунах кхетам хир ма бац хьуна, и массо а АллахӀ Делера вайн хуьлуш долу белхашка цуьнан кхетам ма вай нагахь санна бацахь аьлла, боху Абу Хьамид ал-ГӀазалис. ومن لطفه, боху цо кхидӀа, иза АллахӀ Дела шен лайшца кеда хиларх ду хьуна, أنه أعطاهم فوق الكفاية. Царна кхачам болчул а сов делла-кх, وكلفهم دون الطاقة. Цаьрга далур долчул а кхин кӀезиг тӀедехкина декхарш ду-кх вайна боху. ومن لطفه أنه يسر لهم الوصول إلى سعادة الأبدي بسعي خفيف في مدة قصيرة وهي العمر. АллахӀ Дела вайца кӀеда хиларх ду хьуна, вайна дуьненахь, эхартехь вай ирсе хир долуш долу некъа вай дигар, мел кӀезиг вай Ӏамал йичий, хӀокху кӀезиг долуш долу дуьнен чохь. في مدة قصيرة боху, дуьнен чохь йоккхуш йолуш йолу хан, мел дукха яьккхичий кӀезиг ю иза, ахь даиманна ялсаманехь, я даиманна жоьжахати йолчу цуьнан царний хьаьжча. Хьо дуьнен чохь вай даиманна хир долуш долу ялсамане, Цкъа хедар доцуш долуш долу ниӀмат, цуьнга хьаьжча, хӀокху дуьнен чохь вай дийриг хӀумма а дац. КӀезиг хӀума ду вай дийриг. Цундела АллахӀ Делан къинхетамца бен гӀур долуш ма дац вай ялсаманен чу. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Делахь и къинхетам хила бахьанаш ду кху дуьнен чохь вай лелораш. ХӀокху кӀезиг долуш долу дуьнен чохь, иза даиманна долуш долу дахаре хьаьжча, кӀезиг хан ю хӀара. Ицца тӀехь ву хьуна вай царна АллахӀ, Латиф боху цо. ومن لطفه إخراج اللبن الصافي من بين الفرث والدم. Хьайб кийрара, накхан чуьра АллахӀ Дала цӀена шура арайойту вайна. ЦӀийна, адамо или хьайбано хӀума йиъча, иза юуш, хуьлуш долуш долу хӀуманана цӀийна юккъера хьа а йоккхий, цӀена шура йоуьйту вайна. Аллаху акбар. وإخراج الجواهر النفيسة. Аль-джавахир, цхьа мах болуш долу тӀулгаш, жемчугаш, кхидерг, من الأحجار الصلبة. Цхьа онда долуш долу тӀулгаш ю хӀара, вайна алмаз дерг, кхиерг, бриллиант, уьш дохку вайн боху. وإخراج العسل من النحل. Накхаршкара вайна моз арадаккхарца. والحرير من الدود. НӀаьнера вайна шёлк, дари арадаккхарца. والدر من الصدف. Ад-дурр жемчуг ю, ас-садаф раковина ю, цу чуьра хьаоьцу вай жемчуг. وأعجب من ذلك كله, и дерриг гуттар а инзаре дерг хӀун ду аьлча, خلقه الإنسان من النطفة القذرة, цхьа кӀезиг долуш долу и тӀадамах адам кхоьллина боху АллахӀ Дала, وجعله مستودعا لمعرفته وحاملا لأمانته. АллахӀ Дела иццанах кхоьллина долуш долу адам, ицца кӀезиг хӀуманах кхоьллина долуш долу адам, АллахӀ Дела вовзарий, АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь шен аманат дӀа а кховдийна, аманат дӀакхехьавина-кх. ХӀунда аьлча адамо тӀелаьцна ма дай аманат. Аманат хӀун ду? التكاليف الشرعية ду. Дала хьоьга де аьлларг ма де аьлларг, и аманат ду. И адамега делла Дала. ومشاهدا لملكوت سماواته، وهذا أيضا رفق لا يمكن إحصاؤه. حظ العبد من هذا الاسم. Вай и цӀерца йолуш йолу юкъаметтиг муха хила еза хьуна аьлча, боху хӀокхо, حظ العبد من هذا الوصف, ай вай дакъа и цӀерах, الرفق بعباد الله تعالى. Вай хила деза-кх дӀа АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, ша латиф ву бохуш хилча. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долу цхьа хьадис ду: муьлхха хӀума нагахь санна и кӀеда-мерза далахь, и хӀума хаза до цо, муьлхха хӀума шегахь цхьа шогалла йолуш, цхьа къоршаме далахь, и хӀума ирча до цо аьлла. Цундела вай вовшийн кӀеда хилар ду хьуна боху цо. والتلطف بهم في الدعوة إلى الله. Дела цхьаъ варе уьш кхойкхучу хенахь кӀеда-мерза кхайкха деза вай боху цо. Ас хьоьга элира, хьо соьх ца кхийтира, хьайн жоьжахати гӀо аьлла дӀа а ца тоттуш, мелла а и товала лууш, и хьан бохуче вала лууш. Цуьнца кӀеда хила веза, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة аьлла. Хьикмат мудрость ю, и олуш дерг шен-шен меттехь нийса аларий, тӀаккха хаза хьехамца аьлла ду. والهداية إلى سعادة الآخرة من غير ازدراء وعنف. Я и Дела цхьаъ варе кхайкхарий, и нийсо цуьнан гайтарий, цхьа шога доцуш, ومن غير خصام وتعصب, цхьа таӀассуб ца хуьлу, шенаг бен нийса доцуш, хеташ я гуттар а цхьа яппарш етташ, и санна ду-кх. وأحسن وجوه اللطف فيه الجذب إلى قبول الحق بالشمائل والسيرة المرضية والأعمال الصالحة، فإنها أوقع وألطف من الألفاظ المزينة. انتهى. وأحسن وجوه اللطف боху цо فيه الجذب إلى قبول الحق بالشمائل والسيرة المرضية. Аш-шамаил, ас-сира аьлча вайгахь долуш долу гӀиллакхаш, вай поведение, вай образ жизни ю иза, والأعمال الصالحة, дика Ӏамалца, ай, ахь деш долу къамелал а, ахь деш долу гӀуллакх дуккха гӀоле ма ду, ахь дукха дийцарх тоьаш дац, ахь деш ца хилча. И хӀума да деш, Дала ма боху, иза уггар гӀоле ду боху цо. ويقول الإمام ابن الأثير الجزري, ва хӀара цо боху, хӀокху цӀерна шархь дечу хенахь, النهاية في غريب الحديث боху жайна ду цуьнан. في تفسير هذا الاسم: اللطيف في أسماء الله تعالى هو الذي اجتمع له الرفق في الفعل والعلم بدقائق المصالح, аьлла. Догехь аьллачух тера ду хӀара, الفعل, АллахӀ Делан афӀалаш, Делан белхаш, цигахь иза кӀеда-мерза хиларрий, والعلم بدقائق المصالح аьлча, АллахӀан шен лайна долуш долу маслахьат АллахӀ Дала дика дойуш хиларрий, وإيصالها إلى من قدرها له من خلقه, и шен халкъе и дӀакхачадаррий, иза АллахӀ Делера лутф ю хьуна боху цо. ТӀаккха кхин цхьа аят ду хӀокху хӀокху жайни тӀехь дерг, эцу маьӀнехь дерг чекхдаьлла, делахь кхин цхьа аят ду вай даимана доьшуш: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير, аьлла. Латиф хӀокхахь долуш долу маьӀна, латиф бохуш дерг, цхьа гуттара кӀорге долуш долу хӀума хаар ду-кх иза. Я меттехь Ӏелам эли цо иза, и маьӀна ду цуьнан аьлла. Ал-хабир хӀума говза верг ву, хӀуманна говза верг ву. Масалан, хӀара, хӀун олу цунах, хӀара подставка ю хӀара. Подставка аса еченахьа, соьга, допустим, Ӏумар заказ йина хӀокхунна, Ӏумаре аса зийре олучу хенахьа ас еш, хьайла хьажа хьажа, юха кхунна, ан йохча тоя атта хир ду хьуна, кедeg хир ду хьуна аьлла, йигге хьажа хьош, хӀокхахьа суна оьшуш болуш болу хьостам берг, хьовзош хӀума, оьшуш долу эчиг, оьшуш йолу дечиг, хадо езаш ваха, хадош ша дерриге а йина волуш волу суна, дика ма йовзий хӀара хӀума хӀокхахь. Хуу галъяьлча хуур ду цунна, хьежахь цунна хуур ду иза. ولله المثل الأعلى, АллахӀан Дала кхоьллина вай хилча, АллахӀан вай гуттар а дика дойзу. Вайна хӀун маслахьате ду хаьа цунна, хӀун мафсадат хӀун ю хаьа цунна. Цундела, ألا يعلم من خلق, ша кхоьллинарг дика ца вевза АллахӀ Дала бохуш волчу, وهو اللطيف, ал-латиф кхузахь лууш дерг, гуттар а эцу адамигахь долуш долу и кӀоргенаш шена йовза бохург ду иза. Цо кхоьллина долу дела. Ал-хабир специалист ву хӀуманна. Вай я цхьа хӀума галдаьлча, специалистана тӀе доьлху вай хӀума. Лор валахь, кхин верг валахь. Ал-Ӏалим аьлча хӀума цхьа общем дойуш верг ву, ал-хабир аьлча цуьнан кӀорге йовза цуьнан. Масалан, Ӏалим ма хуьлуьйту вай Ӏумар, хӀан до шиъ Ӏумар ма вай. Ӏумар до Ӏумар, Ӏалим хуьлуьйту вай, кондиционераш долуш долу хӀума. Кондиционерашца, цо шеллой хаьа цуьнан, цо нагахь богӀу мох тухий хаьа цуьнан, для чего ю хаьа цуьнан, и цу хӀуманна говза ву, Ӏалим ву хаьа цуьнан иза. Амма Ӏумарна и галъяьлча тоя хаьа, цуьнан хӀун запчасть эша хаьа, донаг хабир хуьлу нах, специалист ву иза. И дӀахӀотто хаьа цуьнан, и дӀа ца хӀотто хаьа цуьнан шена лаахь. ТӀаккха иза специалист ву, донаг Ӏалим ву. Башхалла ю بين العالم والخبير. АллахӀ Дела Ӏалим ву, АллахӀ Дела хабир ву. Хабир, латиф ул-уллехь далош ду дукха хьолехь. وهو اللطيف الخبير олий, и ши цӀе даиманна ул-уллехь ялош хуьлу, цигахь цхьана маьӀнехь и лелош долу дела. Иштта маьӀнаш долуш цӀе ю ал-Латиф, цуьнан ма, окхо ма-аллара, вай цуьнан гуттар а маьӀнаш вай дагӀа дуьйладелча ма, мужалладаташ тоьар яц боху окхо. Делахь тахана вайна тоьа езар ю уьш, АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, кхидӀа, иншааллахӀ, хӀокху жайнаш тӀехь йогӀуш йолу, кхидӀа йолуш йолу цӀераш юха юьйцур ю вай. Юха юьйцучун марха бутт тӀекхача там болуш хьал ду вайна. ИншааллахӀ, диканиг хир ду. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла.